Jora kebo phaiyakho. Tabuk swk jora 35 tei kisa bangra tho friends rok, norokno kaisa tini kaisa kok sanai hinwi live phaimani, kunu extra to kunu kok kwrwi. Paili oi dara tam khe tong. Iko mart o phaijak, chini nok gana o no mart. Hinkhe oro kisa norok bai kok salainai hinwi kisa phaimani o jaga o. Ani kok da clear wng? Friends rok, ani kok da clear wng? Ani kok da clear wng? Oh, jotono no sarik kaham. Tini ang live ma phaikha. Hwnkhe tamni hinkhe saphirno do tamni live phaikha. Kunu abo mane tini live phainai hinwi ang kebono sajakya. Hwnkhe kebono kunu bo sajakya. Tamni hinkhe ang phainai bo kok hinwi uansukmani ya. Kisa tabuk kaisa video upload wngjak ani miya o. Hwnkhe oboni bagwi tini ang live ma phaikha. Borok ano kwbangma comment khe swngo, "Nini dara nini sori da hamkha na hamya? Prank da, chwngno tamo prank da khai, sori rok hamya?" hinwi comment phaio kwbangma, oboni bagwi se live ma phaio. Ang kebo bai prank khaijakya tabuk jora tei, bises khe norok bai. Norok bai ani prank khainani kunu aswk khomota kwrwi kho, norok bai amtwi khe norokno thokainani. Sori hamya no kisa, tabuk bo aswk hamya kho, hwnkhe bithi rok chai tongo. Agini salai kisa hamkha hinwi kaisa video haino swnammani. Bolte norokno kisa entertainment khainai hinwi no khaimani. Hwnkhe norok ani mwkhang de nugwi sai de man saimanya, ang mwnwijak no thik no, haiphano bwsak khai khub mane tongthokya wngwi tongo. Hwnkhe ani live o norok phaima bagwi belai kheno hambai. Dara nwng tamo wng? Gon Debbarma. Mwnai kunu wngya wngma to, haiphano bwsak belai kheno kosto wngwi tongo. Bohok rok sao, hwnkhe sak hamya durbol wngo, sori ekdom mane phan kwrwi hai, amo hai. Hwnkhe bithi chai tongo, baluk kha wngma to, haiphano naigrano ta, norokni hamari bai kaham de wngmano. Hwnkhe Script Users Official, good evening, Abidda. Good evening, nono bo. Senu Debbarma, tabuk teisa hamkha da dara? Agini slai ang je post khaimani aphuru khe ekdom sori hamya, hwnkhe tabuk khai tei kisa hampirika. Tamni oboni bagwi no ang live phaio. Mane borok chongo kwbangma, mane tamo dara nwng chwng bai tamo prank da khai. Sori le hamya hino, tamo khe video rok khailaikha, tamo khe video khaikha. Hwnkhe April Fool ni de chwngno April Fool phwnam, mane swnamkha, na tei tamo. Obo hai kokni bagwi no ang live phaimani, friends rok. Kuno ang norokno April Fool bo swnamya, ani kubui kubui no sak hamya. Norokni hamari bai tabuk swk jora kisa misa. Hwnkhe phaidi kisa comment rok reply khailaiano. Drama Studio, kaham no nuk bla dara nono. Tabuk le kisa agini sla ang saka thasingo bo kisa hamkha tabuk. Kisa aram nangkha bwsak rok. Haiphano bwsago phan kwrwi hai abo hai ma tong. Kaham khe doctor rok naijak kha ta, Habib bhai? Aman, naijagwi tongo. Doctor sana thangkhe doctor kwbangma naijak kha. Hwnkhe onek doctor rok ano sini baio. Means ani video rok, chini video rok naiwi chajak bai kho. Hwnkhe chajak bai onek jon doctor rok malai kha. Belai kheno tongthok kha, amo hai khe chini video rok bo naiwi chajaknai bo tongo hinwi. Norokni support kwrwi hwnkhe actually amo hai kunu din phano borok bo siniya kamo. Norokno belai pai pele hambai. Corona manjak khana. Atiya friends rok. Corona, ang baire bo thangjakya, mane Tripura ni baire bo thangjakya, hinkhe baire ni borok bai malaiya kho, tamo coronavirus wngna ba. Aichuk Debbarma sak aram nangya khai mwsai tong dita. Aichuk Debbarma. Do bwsak aram nangya khe mwsaman do nwngno sasidi. Nwng ba tamo teibo se prank khai bwla ang bai. Barsa Aksai tamo wng dara. Kunu wng maya. Mane bohok rok sao bwsak rok aram nangya hwnkhe uko tabuk sana thangkhe fatty liver. Fatty liver mane wngmani bagwi bwsak hamya ta. Nini para biyang Abir bai? Chumui Official. Ani para wngkha Monu, Dolai Monu. Onek borok Monu siniya. Eko Ambasa gana no. Arjun Debbarma. Matha, Mathuresh. Hi dada, hi. Ang tini bisi live stream khaya. 15 minute swkno, 15 minute, 20 minute. Tamni hwnkhe o proshno ano kwbangma ano bokhorogo ano mane guri tongo. Dara tamo prank da khai na tamo April Fools tamo. Mane amo hai mang proshno guri tongo bokhorogo hinwi no ang uansugwi norokno sanai hinwi kok khulugwi amo bagwi se ang live khaimani. Zahir Debbarma, o dada kaham da, kaham no. Kwbangma borok no text khai tongo. Message o ang reply khaiya phano, mane khaimaya phano wngwi mano, tamni hwnkhe kwbangma message lai thango haino. Aboni bagwi jodi norokni message rok tabuk naiya wng tongkha khe ta juri di, tamni hwnkhe ang ulo je somoi stream paikha hwnkhe ang jotono message porinai, pori jotono ang like khai ri rio. Jiku Debbarma, hi, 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 kaham de Abir bai, Rahin Kumar Tripura. Yang gam no, nwng le gam doi? Hira Debbarma, blood test khai kha da? Blood test khaijak, ani kunu problem kwrwi blood o. Sanjay Debbarma, hi bro, hi Sanjay. Tamo khai tongla? Kunu khaiya, ang tabuk mato phaijak, chini je, chini Monuni kaisa school mat, Bengali medium ni o jaga tabuk. Ang nog gana ono chaliya. Ang nokni okhorya hai phano. Nini onek video funny wngkha. Nini miyani Raju Tripura, hambai. Nokno support khai tongdi, nok support khaiya khe kunu, mane kunu kwrwi. Ono hambai, abo hai kheno support khai tongdi. Prisla Debbarma gan thaisa, gan thaisa rwchap di dara. Gan thaisa rwchapnani. Sori khe hamya, gan khe rwchap di hino. Do. Gan le maya ang do. Tamo gan rwchapnai do, tamo gan rwchapnai do, Kokborok. Nini para borosa? Ani para Dolai Monu, mane Longtrai Valley. District hingke Dolai ta. John Tripura, love you bro, love you, love you. Tuk tagwi da. Tuk tagwi da. O gan bo kaham khe maya bo. Tuk tagwi da thukulna bagwi sorok batagya tong. Tei kaisa line tong jika mo gan ni. Hai dara tei kaisa sagra. Chakhulum song please. Naidi bai Suman, Suman bai ang Chakhulum song no ang khwnathokjago, hai phano ang rwchapna le rwngya. Ang khwnao, mane aswk, mane o gan no khwnao, khwnathogo, hai phano ang rwchapya. Rwngya ta, buji sidi. Theprok mwkhwi, Sopon Debbarma, theprok mwkhwi tamo gan abo? Do nwngno kisa line tangsa sasidi comment khai, tamo gan abo agini gan rang khajani. Khwnathok kha bro song. Da Borok Entertainment hambai. Rwngya norokno norokni bagwi se. Norokni aswk hamjakma mankha hwnkhe norokni kokrok khwnai khe samani kok khwna sinai. Dara nini logi se borok ba. Jaduni sumui rwchapdi. Jaduni sumui rwchapdi. Jadu yoi, o jadu yoi. O, ulo khe kharbai nai se. Jara live tongnai rok joto kharbainai ani khorang khwnai. Ei, abo borok tamo khorang rok obo hinwi. Hi brother, Aichuk Debbarma. Hi, Aichuk. Babul Debbarma, Bisma Koloi. Wngkha gan no kisa stop khai sidi tabuk. Ulo wngkha abo bangwi mang thangsinai. Ulo wngkha ulo mwsate mwsate wngkha chikni chimili thangwi sogwinai. Nwng PUBG da thwng, PUBG thwngo ang kisa misa. Rwngya, haiphano kisa misa haino thwngo ta. Ha ha, kharya. Prashant Tripura. Love you, brother. Love you, love you. Haping rwgwi tong song song. Bai English song le bai. English bai aswk ang kisa kwchangma tongo English bai. Da, kaham tong sa di. Dara kaham da, Kishan Jamatia. Kishan Jamatia, kaham no mwnai, nwng bahai tong? Oi, Cheng Debbarma, oi bondhu, oi. Okay, brother, you are good. Acha, tei kaisa kok do. Ang jesung sak hamya, kaisa sak hamya phuru kaisa post khaijak ang. Ko, oro kwbangma borokno, mane, ano ani bagwi surika message o ano saka. Hingkai belai kheno tongthokka. Obo hai video, mane, photo o norok adi khai ano comment khaimani hamjagwi. Hingke aboni bagwi to norokno ang aswk hamjakma norokni, ang to norokno phirogwi to ri manglak. Serious kokno, haiphano norok logi ri tongdi, teibo chwng family tor rinai hinwi uansugo. Dara be nini video naithogo. Solomon. Hambai, belai kheno hambai. Acha, sabo sabo ani je Facebook page sabo sabo tabuk swk jora maya kho jara live nai tongnai. Facebook page, ani official page, ang oro update khaio. Hingke sabo sabo oro tabuk phone norok oro like ba follow khaya kho. Acha, jara ang manya kho ni sanai Subroto Koloi, norokno ang sana muchungo. Tabukno Facebook o ako live stream paikha hwnkhe tabuk ya. Live stream paikha hwnkhe Facebook o habwi Abir Debbarma hinwi search khaidi. ABIR Debbarma hinwi search khaikai kaisa page okhonai. O page o norokno like khaidi hinai puila, hingke like tei follow khaidi, hingke norok oro ang bai kok sai mano, gwdalwi mano. Hingke oro kwbangma borok bai ang kok sao, text rok khaio. Ani khe kisa phano comment poriya, Dibar Debbarma mwnai atiya do, kwbangma borok message khaio, jotono khaio. Onek somoi message mane dati dati sakha tei lai thango, hwnkhe aboni bagwi se do. Aboni bagwi bwkha hamya ta uansukdi. Hello da Abir. Lukuni kok. Hello mwnai. Abir bai ang phai tongo tabukno. Dara kaham de tong Bishal, Bishal Debbarma. Mwnai kaham tongo nwng khai. Sonia Tripura. Hi. Rekmar se. Khalio nono Raju Tripura. Onek onek khai hambai. Hi brother. Acha, tei se kok ang repeat ma khai pinai, karon khai live to kaisa borok nai tongya, phayu thango wng tongo. Ama hai se live phaima karon khai tini kebono to ang sajakya live phainai hinwi, hinkhe live phaima karon khai sak hamya wngwi kaisa photo post khaijak, hinkhe oboni pore hinkhe no ang kisa sak hamkha, kisa misa hamwi video khaikha, hinkhe borok kwbangma borok message khai sao video o April Fool tamo tamo rok hinwi, hinkhe oboni bagwi ang o kokni reply rinai hinwi live phaimani. Hinkhe abo kunu April Fool ya, tei abo kunu prank khaimani bo ya, abo kubui no ani sak hamya wngmani. Hinkhe Puilani simi tabuk swk jora norokni hamari bai tabuk kisa hamwi phaikha. Tabuk bo completely mane kunu hamya ko, kisa misa hamkha aswk se. Hingke norokno belai belai kheno hambai. Ano comment khai aswk norok logi riwi tongma bagwi. Jaundice da manjak, Riti Debbarma jaundice ya, abo doctor no phunukma khe doctor do jaundice ni kunu saya kho. Dara love you, Kasmi, love you, mwnai. Ang duibar message khaikha, nwng ani message kaisa phano poriya dara. You are my jaan, bro, love you. Love you too. Ang message dati lai thangma bagwi, ang nakar teboni bagwi ang thasing bo sajago kogo. Ang hai phano video paikha hwnkhe ang norokni jotono comment no ang porinai, pori like khai ri ribani. Tamo wng ba dara? Aplina Debbarma. Mwnai, kisa sak hamya, fatty liver wngjak. Lockdown ni hero sari kaham. Xavier, Xavier Kalai. Sari kaham nono bo. Live phaima bagwi belai kheno hambai. Dara, I miss dara Tiprasa Hamkrai channel. Belai kheno hambai mwnai nono bo. Acha, next video o tamo norok, tamo topic twi naina muchung sadi. Karon lockdown to norok saimano. Hingke tamo topic twi norok naina muchung ang chesta khainai, tabuk to saimaya ko, ang khabo khainai hinbo saya ko. Norok mane tamo topic no twi khaikhe norok chajaknai khe ba norokni muchungo. Coronavirus in Tripura positive. Coronavirus masa khali khanaka. News o Udaipur ni hini. Sabdan khe be careful ta jotono, jotono nogono tongwi tongthok di. Abo to sana nangya, abo to jotono sio, abo o kok tei ang sana muchungya se, jotono sio. Nogo hapdi. Nogo hapnai, nogo bo, nogo hapnai, tabuk kisa sori hamya bla, hingke aswk din pore mato phaimani ba kisa norok bai kok bo sanai, norokni kokni answer rinai phaimani se, hingke norok bai kok sepekai hapnai. Lummani da hamkha dara. Uttom. Mwnai lummani kisa misa. Norokni yang police phaiya da? No, Dibor Debbarma norokni yang police phaiya da? Mwnai police to joto digeno tongo, hai phano nok gana o, nok gana o bla. Ma to hwnkhe chwng alga khai tongo, ang to alga khai tabuk. Hwnkhe phaikhe bujagon ta, tamo tong. Khiorogo phungsa bujakhai kuno osubida tongo. Aswk mayang tongo ta. Selermani video to. Aw nogo to selero. Acha, lockdown o sabo sabo okhorwi bujakha sakali to. Ang kisa sina muchung. Sabo sabo lockdown o okhorwi bujakha. Josuk. Positive. Bishal, John, tei sabo sabo. Thik. O, ro ma muni kha. Ang dara Asik. This is Kishan. Aswk borok buja bai kha hai da? O ma. Ang je bujanai keno terma kha. O borok no nogo tongwi no tabuk sao. Nogo tongdi hini, nogo ta kori hini. O borok rok Debasis, aro gamers, Subroto Reang. Jotono tangjak khe kintu. Nono ta khobai di sabdan. Acha norok to khna kana. Teibo 14 tarik ni pore teibo barinai hini. Norok o bari kha norok tamo, norokni rai tamo. Bari khe norok chajak no chajakya? 21 din je lockdown tongmani obo bari khe chachajak, aswk khe chajago. Do norokni muchungmung sagari do. Ang bo bujak bwla dara. Priya, nwng bujak hai da mwnai? Chajakya, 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 chajakya. Asis chajago. Asis, nwng kaham khe tong di, phiya nwng yang joto chajak chajak wng tong, nwng khe chajak wng sao, nwng khe do. This is kisa chajago. Actually do, norokno ang kaisa kok sana muchungo. Thik no, mane, lockdown o khe to selero, tamle khaina tong do. Tamni hwnkhe kahamni bagwi no ble, kaham khaitani hwnkhe kisa abo kosto no ma khailaio. Kaisa borok positive tabuk manjakha Tripura o, hwnkhe sabdan bono nango, bisi tongthokma bo aswk chathaya. Nini PUBG ID. Ani PUBG ID Abir Debbarma hinwi same no, ani joto jaga no Abir Debbarma no. Chajakya hin sao lockdown no Khorang Debbarma. Dara nini sengkari naithok. Boro sengkari, ang kunu sengkari naithok hai da. Kisa se romwi ma phunukgranai norokno. Abo kunu naithogo. Nini yang. Dara nini para khai biyangsa Tamal. Mwnai ani para ko Dolai Monu, district Dolai Monu o ta. Dara nini PUBG ID rohordi, Baslang Gaming. Ani ID to tabuk tamo sanai mung, mung twi nasiri ta. Abir Debbarma hinwi mung, ekdom pure mung. Ani tabuk je YouTube o je bumung tongmani abo hai khe search khe khe mannai. Acha, friends rok, mane sal bo hapna naikha. Hingke aswk jora no tini ni kok norok bai je kok sana himani kok saka tongthok ka. Tamo Hachuk Tripura dara nini body phunuk, ani body phunukai lengwi thang lengwi. Six seven pack rok obo haino phung tokya bwle. Diponi mai da chakha. E chakha. Acha, jotono tabuk swk jora ani Facebook page o jodi norok ta phano jodi like bai follow khaiya kho hwnkhe please khaina di. Tamni hwnkhe oro ang kwbangma updates rio, ang jeta YouTube o riya, aro ang aro ri rio. Hwnkhe norok bai kok bo salai mano. Hwnkhe aboni bagwi norok ani Facebook page o tabukno live stream tabukno painai, hwnkhe tabukno paiwi norok thangwi naidi ta. Tei kaisa o ani kaisa second channel kwrwi da, Abir Bai Official himani, a jaga norok oro bo norok subscribe khaina ta pokdi, onek borok pogwi thango. Oro kisa subscribe khai di Abir Bai Official o. Tamni hwnkhe oro ang kisa live stream rok khainai tongo, o game ni ta, PUBG. Acha, Abir Bai Official o jodi ang live stream khaio hwnkhe, norok tamo ma tong? Abir Bai Official o jodi game ni stream khaio hwnkhe, norok tamo ma tong? Abir Bai Official o kaisa YouTube channel, second channel. Oro jodi ang live stream khaio hwnkhe PUBG phano wngkha, game jesa game phano norok bahai ma tongno. Doki sakadi khaimani channel na khaimani chaya to. Phat phat. Khaidi. Norok logi de rino ba. Hwnkhe norok logi bahai khe rinai, norok subscribe kha kha khe khaya hwnkhe. Second channel Abir Bai Official. Kaham se. Kaham wngnai. Belai kheno hambai. Khaidi, khaidi, khaidi. Acha, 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 acha. Aswk kosto khai text khaina nangya. Mane, o khaidi, khaidi hinwi o message no ta. Belai kheno hambai norok sama bagwi. Chesta khainai norokno ringya to ringya, hai phano chesta khainai tamni hwnkhe haino tongmani slai tabuk to lockdown bwla. Kisa misa live stream rok bai game rok kisa thwngwi kok salai ta. Norok bai connect tongna se connect, connect. Norok bai connect khai kok sai, norok bai tabuk jemon ani, norok bai tabuk kok sai bwswk tongthok kha. Amo hai kheno. Hinkhe phadi sal hapkha. Ani live stream aswk jora no. Teibo ulo salai no. Hai diba? Hinkhe 24 minute wngkha. Bisi kok saya saya hini sai rijakha. Hinkhe aswkno, jotono sari kaham. Jotono live stream je phaima bagwi, naima bagwi belai belai kheno hambai, pai pailaiya hambai. Hinkhe tini live stream aswkno. Jotono kaham tongdi, nogo tongdi. Nijini family rokno naidi, kaham tongdi. Aswk sanai. Hwnkhe jotono sari kaham. Tata. Good night, good night, advance good night.